Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari Minggu 14 hari bulan 5 begulai enggau aku Bumawin kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Kemari dua sempekat pemerti hati MOU udah disain antara Perintah Menua Sarawak enggau wilayah Fujian China. MOU-nya disain udah Sekretari Komiti Wilayah Fujian China Zhou Zuyi nemuai meribasa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba Wisma Bapa Malaysia di Kuching. MOU keterubah ianya kerjasama strategik antara Perintah Sarawak ti diari ke Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah ngau Opis Main Asal ngau Dagang Temuai Wilayah Fujian, China, Lin Xiangdong. Tuju bukai MOU tu ianya kena numbuh ke kerjasama ba perkara dagang temuai, main asal ngau seni ti strategik kelimpari kena negap ke kaul antara dua bengkah benua tu. MOU kedua ianya pasal bertukar ngau kerjasama antara Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS ngau Bandar Guangzhou, wilayah Fujian Republik Rakyat China. MOU tu disain antara Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan, Datuk Wee Hong Seng ngau Sekretari Komiti Perbandaran Guangzhou, Fujian, China, Zhang Yigong. Tuju MOU tu ianya kena nyungkap pemansang ti meruan antara dua bengkah bandar tu. Pengawak nyain duit ti MOU tu dikemata Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngau Zhu Zuyi. Ngatur Karnival Kerjaya My Future Jobs ngau Skim Pengelikun Rama Suri Rumah SKSSR Negeri Sarawak 2023 di Miri ukai semina meri penguntung ngagai pengelantar rakyat tak megak mantu ngemansang ke sektor industri ngau negap ke ekonomi di Sarawak. Kaban Parlimen Miri Chiu Chun Men madah ba program tu ukai semina ngatur pengawak interview terbuka tak megak ngatur pengawak meri penerang pasal skim ke bisi disedia ke Upis Sokso. Madah ke skim ti disedia ke ari Upis Sokso berguna benar nyengkaum siti ari skim tu ianya skim pengelikun Rama Suri Rumah SKSSR ti ditumbuh kena hari 1 hari bulan 12 tahun 2022. So inilah yang kita nampak amat penting skim-skim yang ditawarkan oleh PERKESO ini. Saya ingin mengambil peluang di sini untuk menyeru seluruh rakyat Miri untuk memahami skim-skim yang telah ditawarkan, seperti skim suri rumah yang baru diperkenalkan baru-baru ini dan juga skim untuk semua self-employed. So sebab ini sangat penting dan kerajaan juga telah memperkenalkan banyak inisiatif untuk membantu rakyat kita mencarumkan. Ia madah ke skim tu nyediakan insurans ngagai raban induk tigawa ngintu ruang bilik antik semak sidak bisik kena penusah lebut ngintu ruang bilik. Ukai seminak dalam rumah aja tak megak mungkur semua kanandur bakal maya ke pasar nganjung anak ke sekolah nyaga apa indai ngau nganjung sidak berubat serta ia kebukai. 533 ikut suri rumah di Sarawak dijaga Upis Sokso. Ia maksud kerja kutuk lebuh berjadi Karnival Kerjaya My Future Jobs ngau Skim Pengelikun Rama Negeri Sarawak 2023 ke diatur Upis Menteri Perkara Pengerja Pengawak KSM ngau Upis Sokso bak Dewan Suara Miri. Program kesekali itu nyedia ke semak 3,000 itik pengawak puang bak mayuh macam industri nyengkaum sektor minyak ngogis, ngagak barang, util, servis ngau servis pemakai. Bak program temegak ia bisa nyerah ke surat tawaran kerja ngagai sidak tinggi gak kerja ke mujur bulia kerja dengan My Future Jobs serta nyerah ke faedah Sokso. Ia megak bisa nyuak ke sijil insurans skim pengelikun rama suri rumah ngagai suri rumah berinsurans. 21 buah genturung pendiau di Sarawak sudah dituku dekat dipasuk bak dalam program Kampung Angkat Pergigian ke dipegai Upis Menteri Pengerai Malaysia. Sapit Direktur Pengerai Ngelik Menua Sarawak, Dr. Aminuddin Natar, madah ke genturung pendiaunya dipilih nite ke kriteria bak garis lalau lalu dikarap komuniti bak genturung pendiaunya boleh penguntung ari program tu. Penjagaan kesihatan Dr. Aminuddin madah program tu dekat di Pejalai bak 8 buah klinik ngelik mindah kin kitu ianya 2 buah di Kuching ngau sama sebuah di Samarahan, Sibu, Serikai, Bintulu, Miri, Ngau Limbang. Iya mansutka jaku tu ngagai RTM udah ti bejadi program Kampung Angkat Pergigian ba Dewan Masyarakat Kampung Pasir Ulu di Lundu. Kampung Pasir Ulu daerah Lundu ini adalah salah satu daripada 21 kampung angkat pergigian yang yang dilaksanakan di negeri Sarawak ni. Jadi tujuan kita mengadakan program kampung angkat ni adalah untuk meningkatkan penyertaan komuniti dalam penjagaan kesihatan pergigian demi mempertingkatkan tahap kesihatan kesihatan pergigian komuniti itu sendiri. Program Kampung Angkat Pergigian tu ianya siti inisiatif baru kena ngenatai ke servis pengerai ngelik ti udah dipun ke Ban Negeri Sembilan dalam tahun 2019 lalu deka dikerembai ngagai semua menua di Malaysia. Ngena leka jaku genturung pendiau ba dalam program tu mai reti tumpuk pendiau sekali ke ba menua pesisir tau ke di Mengeri ti Diwan Raban B40. Program tu dipejalai ngena saup antara bahagian kesihatan pergigian ngau sidak pengurusan komuniti lalu tiap bengkah klinik ngelik deka bertanggungjawab nyaga pengerai ngelik orang bak tumpuk pendiau ke dipegai sida. 100 iku orang ari Kampung Pasir Ulu, Tengah ngau Hilir bisi ngau nguluk program tu ke mega bisi ngatur pekit nyurak, pameran ngau licha, kelimpah ari beperesa pengerai ngau ngelik. Politeknik Metro Betung ukai semina ulih ngada ke pelajar ti mudah boleh kerja tak mega mujur ngada ke raban orang dagang ti biak umur. Siko ari alumni ya dia tu udah mujur muka agensi dagang temuai ke dirimpu ba pengawal ngelaku ngau nyedia ke pakej dagang temuai ke bisi di Sarawak. Pengurus Granary Borneo Travel and Tours, Khairul Safi'i ti bisi diploma pengurusan pelancongan berengkah pejalai ke dagang nyadi agensi dagang temuai kira setahun ke udah lalu. Sebenarnya ia kalak gawak nguliah ke penelebang agensi dagang temuai di Kuching pengelama 4 tahun. Menamatkan belajar di Politeknik, mereka terus dapat kerja. Jurusan diploma pelancongan ini adalah sangat-sangat laku dan laku di pasaran lah dari segi travel agency, tour guide dan hospitality. Ketanda terima kasih ngagai Palan Alaya Belajar, Khairul mega ngambil sekedar alumni Politeknik Metro Betung, gawak ngoya kelimpari nyediakan latih industri ngagai pelajar ari palannya. Khairul mansud ke jakutu ngagai pengarang berita maya program Betung Youth Festival di Betung. Program dua harinya dipenyadi Kaban Parlimen Betung Dr. Richard Rapu. Dulu agi hari tu Kaban Parlimen Betung Dr. Richard Rapu meransang raban nembiak ngambil ngangkat ke penauk sidap bak mayuh macam bidang teknikal ngau vocational ngambil ulih bersemekiah lebut tinggi gak pengawak. Dr. Richard percaya hari tingembuan mayuh macam pengelandiak nya dekat meri peluang ngagai awak ngagai raban nembiak ngau masuk pengawak dagang. Ia madah Sarawak berguna ke agi mayuh orang dagang ke biak umur ti ulih mantu ngemansang ke ekonomi menua. Tu nyengkam peluang gawak ngau dagang bak dalam sektor servis ti majak belinsur manah pasca COVID-19. Berbangunnya Betung Youth Festival ngatur mayuh macam pengawak nyengkam pengawak mandang ke barang ngau seminar kerjaya, bangsal alai berjual serta expo pelajar. Hari ti angat serta kemarau, nyak nak ngerugak program pengakap di benua tu. Sapit yang dipetua Majlis Pengakap Sarawak, Datuk Muhammad Safri Abdillah madah ke program ti dipejalai ke Bakas Selama, Tanggaya Hari Megak dekat dikemerat ke. Dan dari segi aktiviti pengakap kita masih teruskan selagi tiada amaran dan juga nasihat daripada pihak Kementerian Kesihatan supaya untuk dan juga Kementerian Pendidikan untuk memberhentikan aktiviti, kami akan teruskan. Sekiranya suhu meningkat terlampau tinggi dan nasihat dikeluarkan daripada pihak Kementerian Pendidikan, kami akan akur untuk memberhentikan aktiviti buat sementara waktu. Tapi kami harap ianya tidaklah menghindar pengakap untuk tidak melakukan aktiviti, sebab pengakap juga mempunyai aktiviti-aktiviti indoor. Aktiviti-aktiviti indoor ni boleh diteruskan insya-Allah. Dato' Muhammad Safri madah karaban pengakap seruran bersedia meri bantu entik semak diguna. Ia maksud kerja kutu ngagai media maya pengawak nyuak kepingat ngau sijil berserimbai ngau ulang tahun ke-100 pengakap Sarawak peringkat pelilian menua bak Gerempong Melayu Limbang. Ngenam perkara bukai Dato' Muhammad Safri madah ke Kaunsil Pengakap Sarawak ngau Pandu Puteri Sarawak dekat bisik kem Kedirimpu ti dekat digagak bandur ti buliah 4 hektar di Matang Kuching. Alhamdulillah dan terima kasih kami ucapkan kepada Yang Amat Berhormat Premier Sarawak yang juga merupakan Ketua Pengakap Sarawak yang telah begitu baik hati memberi dana sebanyak 12 juta untuk kami menyiapkan kem tersebut. InsyaAllah kem tersebut akan ditender melalui tender terbuka oleh pihak JKR Negeri Sarawak dalam masa yang terdekat dan maklumat yang telah saya dapat, maklumat terkini yang telah saya dapati daripada pihak JKR, tender akan dibuka insya-Allah kalau tidak hujung bulan 5, insya-Allah selepas gawai. Iya madahka projek ngaga kem nya diadang tembu dalam kandang 18 bulan. Nambah ke nya, Pengakap Sarawak enggau Pandu Puteri Sarawak deka meri modul latih kediri empu ti deka dikena meri latih ngagai nembiak sekula enggau bala tuai pengakap sereta Pandu Puteri ngambi sida bisi jati diri, sasiah enggau disiplin ti manah. Frederick Maldini, 25 taun tauka dikangau Sape Guru ba YouTube udah dipadu nyadi champion ba pekit renggat ke penudi Sape Junior 2023 ke diatur ba Auditorium P. Ramlee RTM Kuching, demalam. Ari enam iku orang masuk pekit renggat ke penudi tu demalam, Frederick ti ngari ke Kuching mujur nyadi champion. Lumur dua, Aaron Junior Ibas Parum, 18 taun, mega ari Kuching enggau Ernest Vaneman Amut, 22 taun, ari Sibu, bulih lumur tiga. Bejaku ngagai pengarang berita, Frederick Maldini ngarapka pemujur tu ulih mai iya majak mansang ba industri muzik asal lalu ngerembaika agi populariti kereban muzik sape ngena YouTube iya empu. Seterusnya saya nak kembangkan saya punya YouTube channel iaitu Sape Guru. Di sana saya mengajar, buat konten mengajar sape dan juga saya ingin riliskan beberapa lagu original ke platform media. Iya mega bisi bendar pengarap platform baka Pekit Sape Junior ti keterubah iya diatur tu ulih ngangkatka agi nama muzik sape ari menua tu empu sereta meri peluang ngagai bakat baru enggau masuk industri muzik asal. Berebak ngunya pengari ari Miri iya nya Martinus Jok Sebi, 21 taun udah mujur bulih perais persembahan terbaik ke muncak Sape Junior. Champion pekit tu mai pulai duit 10,000 ringgit sereta trofi, lumur dua enggau lumur tiga nerima 7,000 enggau 5,000 ringgit sereta trofi. Sama bisi datai meda pekit tu ke diatur Opis Penabur Menua Sarawak enggau Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang MTCP, iya nya Sapit Menteri MTCP Datuk Sebastian Ting Chew Yu, Kepala Opis RTM Sarawak Nasrul Hakim Muhammad Noh enggau Kepala Sama bisi datai meda pekit tu ke diatur Opis Penabur Menua Sarawak enggau Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang MTCP, iya nya Sapit Menteri MTCP Datuk Sebastian Ting Chew Yu, Kepala Opis RTM Sarawak Nasrul Hakim Muhammad Noh enggau Kepala Penulung Sekretari MTCP Nasir Lariwo. Aku Bumawin madahka diri mupuk dulu.